Skangmari chingni tejari gitchambatgipa bian. Sakantikon rimchaksoa, ia angni YouTube channel na·simang sakantikon. Demina, da·alde chinga ian Kalchingpara mondolini youth-rang gimik chinga ia mondolini bagan chingna on·gipako, skangoni chingni man·rikgipa baganko chinga chadambe gimik unaniming kusi ong·eming chinga iba. Iba na·songna anga da·alde mesokatna am·enga ian. Uroken chinga jinma da·alde, na·simang video-ko niangbo. Ia, gongga ra·ibajok. Bagan una ong·a. Ia ramarangni namangjok. Ia nibo. Dena manderangni bang·gen. Ka·sine sala nanggen. Gonggarang donga, chingni kam ka·akoba nikna gita man·gen da·alde. Ina, chingni haning ja·man chakpangpiljok. Demina jebongbo, u·gipade u·sungjok ine aganenga. Chinga da·o sokeming u·aignok. Anga an·tangba. Ia cashew nut din nangjaba ia. Lekin chinga cashew nut-ko den·e galeming gueko ge·na am·enga. Am·enga mane guekoba ge·jok, adita guerangkoba ge·jok. Chipgija lamalarang dongkuakon mo. Baita pangrang. Da·skari baita pangrang ge·a mo an·ching. 3000-rangde ong·nokma? 2000-rangni ong·gen mo. 2000-rangni gitade chinga guerangkoba ge·ate ge·jok. Skangde cashew nut-ko ge·a aro. Degina cashew nut ai da·ode namangja ong·jok, sel·angja ong·jok. Gueko ge·erangan ba mo, agande. Cashew nut-ko den·e galeming gueko ge·skagnok chinga. Dena chinga jinma mande bang·ajok nina man·gen a·songtango. Chinga haning ja·man chakpangpiljok jang. Ai, orang. Dena me·aparangba bak ra·a. Jean bipekrango me·aparang dilgipani kamrangko ka·enga bisongba ibaia. Bipekrangni manderangba bang·en sokbajok. Bang·jok den. Ramakode tariangade tariangajok. Ian chisuka kolpilangari adia. Ian finance convener. Ki·sang ki·sang na·simang nikna gita man·enga. Oh, ia cashew nut-rang nangja dimo. Cashew nut-rang nangja. Dode. Cashew nut-rangde bang·e man·ja. Gueko ge·na am·engjok. Wet bibi namo hajok chingade bagan. Yo nibo ia. Manderangba chadamberara bilak ara ibajok. Wet bibi najok chingade. Ewalni mano jokdia. Buring dal·amo. Ya. Chadimo. Wet bibi hajokmo. Bang·en ong·jokma. Hadok. Ka·sing hai ia ada pais. Ia maning ja. Oh. Aro icha bang·a mo, mande. Umanjok, umanimina da·ode gimikan niangtokenghajok. Jinma chingaba. Mi cha·genok, mi cha·emina noksa re·na hanjok da·ode. Maikoba ke·atkuna a·sik aronga matchot gagalarijok. Bagana bang·janigimin matchot etjok. Ka·kuna gitik gitik jakpa ka·krimtingo bon·changa. An·chingni ma·kuba dakmitingo, mi cha·na sikkumitingo, dontong dakmitingo. Sukun ong·jonga. Bijak tui mi cha·mitingo, bon·chang dakaijok bagan u·tumitingo mo. Jadi gisik nanga, skan mari chingni tejari gitcham batgipa bian. Ramram ong·ja. Bede ga·suahajok. Angnide ada, degimina bede bian finance convener, Padot. Chingan matchot dime dodi ang aronghajok. Ia gue bagan nangtokakode haida biaba nikjanaba dongjok. Biaba. Jaman jamalo. Chingni jamano. Ia Kalsingpara mondolio bakrime kam ka·giparangde bilongen nambatgen. Degimina chinga. Ue chingni chasongo mane depete ge·e bake donangen ia ong·jok. Degimina altue tangdona gita man·gen. Mo. Ja·sugenok. Inikon chi baniko puiranggipa. Tamaniko ama. Inikon ama. Chi, ede tangkami donga, wa·ning uni ede chi. Jegita mikka obe, chidari kimong jenaba. Jokin chini ong·aijok janang. Gisik. Ino ja·suigenok da·ode. Ga·supri jokma nang chenaya. Bapre. Asol, asol sa. Asol, asol sa ia. Fresh, fresh chirangde. Ya. Fresh, fresh dong, dong. Mi cha·mitingo ka·na anga tang okkrijokba.